paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na ni Kwarag. Awan, tatabadaw. Napanmanin nag-aram Anya, aram nga aram, mawansa mo mga kingkwana. Barang nga daitan. Walang bukaon. Napaya damdamagam ni Chip Kwarog. Damdamaga ka, tada plan-plan mo kay. Ha? Anya daita plan-planwam, tata. Kaya't ma, tayo ramang kay Jay planaw. Iraman na kunam. Mayat, na ito yung planaw. Sigurado ang maragsakan ka. Anya nga min daita plano aya. Kastoy na'y. Tumag ka. Tayar sa askaw. Ay, unayan. Makakiliti daita arasahas mo, tatabadong. Una, saan ka may bagangay king ka, no saan ka makikay? Saanan anas kan ay arasahas mo? Awan mo ti sa bali makangag. Amum ngay, no dalang di tayo igid ni parinteng. Amum na dyan na pigsa tiradar na kay. Uray pingaw, di duwala payag na. Ay, pudno takino nam tatabadong. Jak manamaw. At dan samot anting-anting di lapayag ni Kapitan. Mangag na, ultimo arasahas. Apo, Apa nga idek-deket mo day talapayag mo dita diday. ay agulay makamanta dadeng-denggag. Anya ayat ti dengdenggam. Agulay makakunak na. Dita pa'y met dideng ti pagal-alingagam. Sao kala asao. Jak manggag ti deng-denggag. Ti anya ayah. Jayar arasaas ni paribadong ah. Anya ayat arasaas na. Mari, anya ka ditikunam akayat mo nga ibaga. Aguray ka pa'y mo't amare. Tumay timing ak pa'y laang. Anya, ay di nakman pagurayan na kasta. Medyo mabainak nga main. Ibagam nga minad, adaya mo't babain mo. Agda ka malagayan dito. Itay ka pa birbirukan. Kahit kunakmitkin ka nga umayak dito'y tersina ni Marikwanang. Katayan na nga, di papaalaking ka. Naguray ka, apay maalaaya iti pinartakan. Umutang ka na. Medyo napudot pa'y ti ulo ni Marikwanang. Madamdaman ton nga ibagak day taken kwa na. Anya day tapagin inarasaasan yaw. Umutang ka na ka. Madamdam ako na, nay. Ay kagawad ko lang. Wow! Oh, si kamot gayam, kapitan. Ay pautangam da paribadong kun ni marituyag. Nangag mo dyan panaginin na rasas mi, paray. Kano naggapu ka di taigid ti kalsada? Nangagmaw, kapitan? Ay napigsa ti panagdengag ko Addan sa mo antina ni kapitan. Na. Uray aday umangag na. Ore arasas, ti kabasitan ako taon, mangag ni kapitan. Di kakit agyaman, tagapukin ni kapitan. Nakautang tamanin ijay tersina ni Marikwanang. Apay ko mga gyaman na kingkuha na ngay. Marurudang arad. Pakarurudam ko ma. Anya launay na ati adda ijay lapayag na. Tamangag na amin, ultimo arasahas. Apay amasikuran kaya. Adda nga rod plan-plan wag. Ang kasanungay, maramig ka. Kut manggag namut amin, uray iarasahas ko iti sa balay. Anya day taplan-plan wam Ay, kit kalukwan na. Isu nga rin nga isik-sikrito kay. Agluto akon, inteng. Iso apumanaw kan dita dalikan. Ay. Tagaruna kon. Shh! Di ka tumanagarita dapay dengdenggag na. Anya ti dengdenggam aya dita ayan ti dalikan. Adayar arasaas ti kalaban. Kalpasan iti ayan ti dideng. Dita met itah ayan ti dalikan. Anya nga tati sumaruno. Ay kat no sa dino ati pakadengagak iti arasaas ti kalaban. Ay pumanaw ka ditan, no kayat mo ang makaluto ak iti kanenta. Sa bagay, sa anak pa'y matkit de, amabisay. Ay agluto ka nga raw din. Awan pa'y mo nangag ko nga arasaas ti kalaban. Mas daawak ka ni kapitan. Apay ang nagpigsa ti panagdengag na. Ay, katsigod mat akas jay na. Sa bagay, kuna na ababaan iti napigsa a panagdengag na, manggag na ti plano dagiti kalaban. Ay, kasta nga ro ti ibagbagana. Kalaban ti ibagbagana.
Awan mo ti amok akalaban na dito kabildatan. Ay na, di mo laam mo, Maray. Masansan, adagiti nasaya at tao, ti ipakpakita nakan ka, kaisuda gayam ti kalaban. Kahit, asino ngay nga ta, dagita. Ay, kat ni Kapitan Ati Makamaw, taiso tinapigsa ti panagdengeg na. Ay, sapay planok nga aglon. Ang agungat mat ni inteng no aglonak. Kat isikritum Ay na, mangeg na, Maray. Uray isikreto. Ay awan saan ka makapag-loan no kasta, Maray? Tangay amin nga arasas, kit mangag di parintay. Kastulangay, darami din ta. Kanya rita, tatabadong. Ag kinigtay talangay, no agsarita ta. Kasanungay, kadyak matamot aggiday. Anya kamitay. Awan serbi mabaraw, ta ultimo aggiday, di mo ama. Day tangarot ti pagkapuyak. Iso siguro ajak makaarami ti balasang. No di mo mo ta aggiday. Agkirim-kirim kalangay. Ay, day ta ti kabalak nga ramiday. Kinapudno na, iso day ta ti paglaingak. Si putam, ti panagkiday ka. Dita. Sungbatan ka matiti pa nagkirim-kirim ko. Day ta ti sungbat ko itikid day mo. Nagkinawanan tan. Wain tataba daw. Ayos ti planaw. Ay, naglaing ka na nakaawat ti kaya't kung ay bagaking ka. Ayos! Anya nga'y Kapitan, ada kadibot laang mangmangeg mo nga arasas dagiti kalaban. Ay, awan met nanggag ko. Ay ka nasayat, ano kasta? Ay, mabutangan adagiti kalaban. Kabuteng da ka, tamo daan napigsa ti panagdengeg mo. Ay, mabitlang. Kaslada mangmangag ko Anya day tamang manggeg mo, Kapitan. Kaslada agar arasas. Ay denggam analaeng, Kapitan. Ah. Amangan mat no arasas ti kalaban. Kat kayat da ka kontraan. Ay, denggak analaing. Ay, aguli maka Anya ti mangmangeg mo, Kapitan. Ibagamot Na Apay ngay nagkatawa ka? Ay, aguli ka. Agin inarasa as dagiti duaan nang isit ako ton dito tirsinam. Na mangeg maoray dayta. Kunada. Apay kano abaak ti aglaklakaw. Na. Ay, naglukon dagito'y ako ton. Na Oh, tataba daw. Ato'y dagiti inalak ejay kulungan ti manok ti karuba. Anya na kita. Itlog ti manok. Sangapulo amin dagitoy. Saglilimata. Ay, di mo nawatan yung kiday ko king ka. Naawata ka apay kumasaan. Manok ti kunak at iliwam. Apay nga itlog mo dahil tayo nalam ngay. Manok kaya. Kunak man no itlog. Dahil ito'y tirigat na. No panagkiday kan panagkirim-kirim lang ti panagtungtong ta. Ay, Inakarot isubli dagito yung itlog. ay saan na. Apay nga sublim pa lang ngay. Isuday tan, ti pagguduan ta. Itaman pa'y asaan ka nagdengeg ditayan ti dideng, wano, ditadalikan. Ay, anya ko mga iti denggak. Awan ti arasa as dagiti kalaban mo. Ay, mabutang da siguro nga agaramid iti kalukwanan na. Ay kat, nasaya at ano kasta. Ay, aga samuta mga ko ti arasaas da nga. Awan ti makaaramid iti kasta. Siya only. Ay, kagawad ko nang. Ay, ba mo, dito unag ti bagbagam nga agreklamaw. Wan, Kapitan. Ay, umunagkan. Kapitan, Na, ay, kasla mo nalukot a pantalon akordoroy ta ropam. kasanumat ngamin, Kapitan. Nagado at akawan da. Siyakpay, kat tinakaw da dagiti itlog ti manok ko. Ay, unay matdaytan. Takawin dati itlog ti manok mo. Wan, Kapitan. Anya nga iti ukupan ti manok ko. Awana na. Ay, awan na talaga. Ay, asino ti suspitsya managala. Sikaman, Kapitan. Ha! Nangag ko nga ibagbaga dagiti kabaranggayan. Anapigsa ka no ti panagdengeg mo. Eh. Apay,
Di mo la nangagan no asino tinangala? Ayun niya. Apay ngay. Adyak mo't inaramid dayta. Anwak nga'y dagito'y inyawid mo nga itlaw ba daw? Nagadulaki din na ya, damdamagi mo. Intunukan, manggag na ka ni Parinteng. Apay kumano mangag na. Hingga kay dilutan, dagita nga itlaw. Tanay, mabisina kaon. Adaman kalukwan nga'y naramid maun. Apay, agsaupay lang. Kaya't mo samad ang matiliwanak kini Parinteng. Ha? Kaya guli magkalatan. Ano agtultuloy, ti panangiyawid ko, iti masidata. Dagrik-reklamo ka barangayan tayaw. Kanya ti reklamo na, Kapitan. Ada kano natakaw ti itlog ti manok na asa nga pulo pa'y bit. Nagadong. Among ka de, no asino tinangala. Ay, sana siya, Kapitan. Iso nga ron adamdamagak no among no asino tinangala. Diyak mo, Kapitan. Ay, da ito'y tirigat na. No awan di chip, tanod ang naturad. Kat, si Kaman, Kapitan. Apay nga na pinalubusam ang mapanagaram ni Chip Kwaraw. Ha? Naawatan tikid na ikaw? Kat, awatan mo't nga rod aday ito'y panagkiram-kiram ko. Ambong latan. Mawatak na ita. Naglaing ta talaga, tatabadong. Kabisado ko, ti pa nagkiram-kiram mau. Kahit, mapanta ka rodan. Ay, katwa na. Mala, tumader ka ditan, tamapantan. Talagang agdwa-dwa ak iti panag na ni pari ba daw. Agdwa-dwa ka. Tapay. Kasla dama di apagturungan nagiti saka na. Apay, awan nangeg mo nga inyara saas wenno imbagana. Awan ba? Na, kimapsot nga ruden ati panagdengeg mo. Apay kumapsot ko no kabayatan alumaklakay. Pumigpig sa ti panagdengeg ko Nay. Nimet pari ba dong? Kasla ada si imanda iti may sabalay. Kita Ay, kunakun kat. Talaga nga dadakes a plan-planwan na. Ay, tinasaya at si putam amin agaraw na. Ay, jeman at tiparak. Yawat mo man. Nangikabilam ayamanan. Ipabirok mo manen kanyak. Tapno masiputak ti garaw da pare ba daw. Jak ngamin unay masiputan no awan antiparak. At tansinan may kinituya kaw. Kawitan ko naman. Ay na. Saan ka pa'y ngagkatawa akas tatabadaw? Ha? Tapay asan? Kit naglumag da ito natiliw mo amanaw. Kat no paggudwan ta da ita. Kasano nga gudwan ta? Anya pagguduan ngay pagbagamay. Kaya't mo asawain. Nalipatam dyan nagkinaawatan ta itay. Adaya mo na kinawatan ta. Hindi ngay nagkiday ka kat sinumbatan ka mat iti panagkiram-kiram ka. Ay, awan malagip ka. Mala, agawit na ka. Ine. Saan ka pa'y ngagawit tatabadaw? Igudwan nak dita tiniliw ko amanaw. Ay na, jak mabirukan jay antiparam. Ay, tilan tumot ngamin pangidisdiswam. Ay, awan na talaga? Awan ko naklang arudan. Ay. Ay na. Ay. Ha. Uy, adamang manggagwa. Ops. Apay nga rod, adi talamisaan man ng tipagdenggam. Di ka na tagare. Op. Kapitan. Ha? Iso, tinanggag mo. Si kangagpaso. Umay ko ireklamo ni tatabadong. Ang tabasol na kanya. Ha? Anyat baso na. Siyak tinakakasya ng kamkamat iti manok. Hindi inyawat ko kinkwana. Intaray na nadagos. Na. Isudagayam ti agal-ala iti manok. Ay, sugayam anak kita kay adwa ka ni pare ba daw nga agsisiim di ta kaaruba. Pinilit na klaang ni tatabadong. Na. Ay, inak sa tiliwon akas la manok day di akong pare ta ipabalod ko. Matiliw mo ayamat akas lamanaw. Ipatiliw mo, Kapitan. Isuti nang isuro kanya nga garami diti kalukuan. Ay, agtal na ka. Tamay sa kamay. Laklakayan kan. Ngam agpaisungsong kapay lang kan kwa na. Apay, awan bukod mo apanunod.
Aday, amot basol ko paray. Ada! Ah, Nalawag ang nagala kayo iti manok ti karuba. ay, naminsan lang mo dahil paray. Si kapay siguro tinangala iti sa nga pulong nga itlog ti manok ti karuba manya. Ano nagbingayan may kini? Ay, umay katiliwan ta ipabalot ka. Ay, saan mo ta paray? Heh, Kasi nakadiya. Ay, tuyang! Labdam man ni parenteng. Tapos saan nakatiliwain? Labdam! uray lapdanak. Ah. Tiliwan ka. Baraw ka na. Di ka umasasinig kanyak tatabadong. Ah, Amok adakes maninti umay mo ibaga kanyak. apay akabutang nakmuteng baraw. Una, tapakay sagbakan mo ti amom. Ah, Umadayo ka. Adaywan nak, dakes nga espiritu. anya? Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at tikasta nga arami? Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablawan itinaragsak a panagkasangay ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.